Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê qedirgiranî. Dersa ma no hewte devam kena. Yewna panc çekuyê ma estê, ma nîyadê. Kirmanckî û îngilizkî. Çimi, resource. Kendikarî, excavation. Tewrbîyayox, participatory. Cuyî, life. Roştî, light. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bişuxulnê. Çekuya ma ya verêne çimi. Ma biewnê. Rûsya hetê çimeyanê tarîxî ra xeylê dewlemend a. Îngilizkî: Russia is very rich in historical resources. Çekuya ma ya didîne kendikarî. Ma biewnê. Kelaya Zerzewanî de xebatê kendikarî devam kenê. Îngilizkî: Excavations continue in Zerzewan Castle. Çekuya ma ya hîrêyine tewrbîyayox. Ma biewnê. Tirkîya de demokrasîyo tewrbîyayox çin o. Îngilizkî: There is no participatory democracy in Turkey. Çekuya ma ya çarînî cuyî. Ma biewnê. Cuya Apê Musay bi têkoşînê girsî ya derbaz bî. Îngilizkî: Apê Musa's life was spent in struggle. Çekuya ma ya peyêne roştî. Ma biewnê. Otokratî roştî ra tersenê. Îngilizkî: Autocrats fear the light. Temaşevanê ma yê ercayê, dersa ma no hewte qedîyay. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.